Аҟәа араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭеи аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзуреи русзуҩцәа арҩашьыга злоу аҵиаақәа аазрыхуа раарԥшразы еицымҩаԥыргоз апрофилактикатә усмҩаԥгатәқәа раан Гәымсҭа ақыҭан ақыҭанхамҩатә ҵиаақәа ахьаадрыхуаз адгьыл ҵаҟы рыкны ирыԥшааит иара уа иалеиҭаҳаз аныцәа ашьапқәа. Азинхьчаҩцәа имҩаԥыргаз аоперативтә усмҩаԥгатәқәа ирыбзоураны даанкылан аҭыԥан инхо аӡәы. Ақыҭанхамҩатә ҵиаақәеи ажәырҭи рыбжьара 1974 шықәса рзы ииз Гәыблиа Оҭар Руслан-иԥа еиҭаҳан иман ҳтәылаҿы заа рыхра азин ыҟам аҵиаа. Иааизакны Оҭар Гәыблиа анхамҩатә усқәа ахьымҩаԥигоз аҭыԥ агәаҭараан иԥшаан 83 шьапы Лада Краснодартәи аныцә ҳәа изышьҭоу аҵиаа ашьапқәа. Дара зегьы каннабис мамзаргьы марихуана ҳәа изышьҭоу арҩашьыга злырхуа аҵиаақәоуп. Атәылауаҩ Гәыблиа иаанкылара аамҭазы ихаҭагьы зыӡбахә ҳәоу арҩашьыгатә маҭәашьар идкыланы дыҟан. Ацәгьаура аилазаашьа азгәаҭаны, Аҟәа араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара аиҟәша иаанкылаз иганахьала ареспублика ашьаустә закәан еидкыла апункт В аҩбатәи ахәҭа 218-тәи ахәҭаҷ ала ашьаус хацнаркит. Аҟәа араионтә ӡбарҭа аӡбамҭала зыӡбахә ҳәоу атәылауаҩ заанаҵтәи аусҭҵаара мҩаԥысуанаҵы дырбаандаҩуп. Аиԥш зеиԥшу ацәгьауразы даанкылан Гәылрыԥшь араион аҟны инхо, закәан шьаҭада заа рыхра азин ыҟам аҵиаақәа еиҭаҳаны измаз атәылауаҩ. 1973 шықәса рзы ииз Берулаа Едуард Григори-иԥа инхарҭа аҭыԥ иахьаҵанакуа аныцәа ашьапқәа рацәаны еиҭаҳаны иман. Атәылауаҩ Берулаа ииуз ацәгьаура аарԥшра иара ихаҭа иаанкыларазы аусқәа нарыгӡеит Гәылрыԥшь араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа. Иара иаанкылара аамҭазы арҩашьыга идкыланы дыҟан, уи азин административтә хьырхәра дақәыршәоуп. Ихацыркыу ашьаусҭҵаара мҩаԥнагоит араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара агәыԥ.